Ятне асӑнса кӑна иртсе кайнӑ. Эп калап, ятарласа чӑваш халӑх историне тӗпчесе ҫырнӑ монографи ҫук. Чӑваш халӑх историне тӗпчесе унта виҫӗ страница. Ячӗ вӑл. Вова ячӗ. Вӑл сыпӑкӗнче тата чӑвашсен историне унта тӗрӗсех мар ҫырса кӑтартнӑ. Кунта кунти коллегсем, эпир пӗр-пӗрне Калантаратӑр, анчах та кайран программа юрать, программа тунта Валерий Владимирович другая сӑмах килет. Владимир Петрович. Или сӑмах сӑмах каласма кӑмӑл тусан берет. Владимир Петрович, Николай Иванович. Валерий Владимирович, таркашса та Пухаймастӑр. Поэтому трибуны сене тухмалла. Трибуна умне. Ну, кай кунта та хӑварма пултаратӑр. Виталий Григорьевич. Уже проблем мар. Мӗне пӗлтересшӗн? Шухӑшӗ темле ҫуралчӗ хӑй тӗллӗнех. Николай Иванович калаҫатпӑр та, Николай Иванович калать, тепӗр пӗрремӗшӗнче Лев Николаевич Гумилев ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ, вӑл паллӑччӗ капла та. Тутарсем те питӗ пысӑк конференци ирттерчӗҫ. Эпир темӗскер кӑштах кая юлтӑмӑр. Вот ҫав пек Юрий Николаевичпа калаҫрӑмӑр, Юрий Николаевич хаваспах килӗшрӗ. Ҫав пек тӗллев ҫуралчӗ ҫавра сӗтел ирттерме. Мӗн чухлӗ сумлӑ ҫын кунта паян, пӗрисем шутламан та пуль, Гумилева халалланӑ ҫавра сӗтеле кун чухлӗ ҫын килессе. Ку мӗне пӗлтерет? Апла эпир чӑнах та туртӑнатпӑр Гумилев патне, Гумилев сӑнарӗ патне, Гумилев вӗрентӗвӗ патне туртӑнатпӑр. Вӑл пире пурсӑмӑра та питӗ кӑсӑклантарать. Тепре мана питӗ савӑнтарать, эпир ҫапах та кӑсӑкланма пӑрахман-ха хамӑрӑн историпе, хамӑрӑн авалхи кун-ҫулпа. Ку питӗ паха. Мана илес пулсассӑн Кӑҫал эпӗ Кабарда-Балкар Республикинче пултӑм. Керим Матаров балкарсен пирӗн паллӑ поэчӗ ҫуралнӑранпа 100 пултарне паллӑ тума каймарӗ те мӑшӑрла Ольга Тургай-Гаицына. Данцигре те пултӑмӑр, Торнаус хулинче те пултӑмӑр. Ӑҫта ҫитетпӗр, пур ҫӗрте те манта та пыраҫҫӗ те Тургай теҫ. Эсир пӗлетӗр, Гумилев мӗнле ҫырнӑ чӑвашсемпе балкарсем пирки теҫҫӗ тӳрех. Паллах пӗлетӗп, паллах пӗлетӗп. Но урӑхла каласассӑн Балкар интеллигенция питӗ лайӑх пӗлет Гумилев вӗрентӗвне. Гумилев Балкар чӗлхипе чӑваш чӗлхине сӗм авалхи тӗрк чӗлхисенчен те маларах пулса кайнӑ тесе ҫирӗплетнине. Вӗсем унпа питӗ мухтанаҫҫӗ. Тата Гумилева пула, Гумилев пире ҫак енӗпе уйрӑмах палӑртнине пула Пире тата ҫывӑхрах тӑвансем вырӑнне хураҫҫӗ балкарсем. Паян эп Нальчике шӑнкӑравларӑм Муталим Бепаев патне, вӑл пире паллӑ поэт, ман ҫывӑх юлташ. Муталив, Муталим салам калама ыйтрӗ пире. Вӗсем ахӑртне вӑл ҫитереймен пулмалла. Хӑйсем патӗнче ку пек ҫара сӗтел ирттермешкӗн. Эп Гумилева курнӑ терӗ, сакӑрвуннӑмӗш ҫулта, тет. Муталим калать Мускавра вӗреннӗ чухне эпна Балкар, Балкара, Балкар ене пырса курма чӗнтӗм, йыхравларӑм, анчах та вӑл каларӑм тет. Маларах пулнӑ пулсассӑн ҫитсе килеттӗмччӗ сирӗн пата, анчах та халь шел пулин те ватӑлтӑм, аякри ҫула тухса ҫӳрейместӗп тесе. Кунсӑр пуҫне паян ҫакӑнта пухӑннисене салам калама ыйтрӗҫ Юрий Алексеевич Попов, эпӗ унӑн халь канаш параканни шутланатӑп. Пӗлет кунӗпе пухӑннине Лев Пантелеймонович Кудаков вӑл Мускавра, Шупашкарта пулнӑ пулсан, паллах, килеттӗмччӗ, терӗ вӑл. Ну, тепӗр хут калатӑп, Гумилевсӑр калаҫма ҫук халӑхсен историйӗ пирки. Гумилевсӑр, Гумилев вӗренӗвӗсӗр, Гумилев ӗҫӗсемсӗр калаҫма ҫук. Интернета лартрӑм леш шыравҫӑ текен мӗне, ярӑма. Гумилев Лев Николаевич Чувашия текен япалана шырама унта питӗ нумай материал хӑвӑрах паян пӑхма пултаратӑр. Хӑш-пӗрисене кӑна ик страницӑна кӑларса илтӗм. Вот каласа хӑварма пултаратӑп ячӗсене. Мӗн теҫҫӗ, статья темелле мӗн теҫҫӗ, файл теҫҫӗ ӑна. Ак методологические проблемы чувашской нумай пӑнчӑ малалла ҫырнӑ. Применимы ли исследования Гумилева к истории чувашей? Да, мы знаем, Лев Николаевич Гумилев утверждал, что чуваши это хунну, но он также заметил нумай пӑнчӑ. Тепӗр Лев Николаевич Гумилев, Алтайская ветвь тюрк Тугю. Малалла ҫырнӑ Лев Николаевич Гумилев. Обычай ставить портретный надгробный памятник сохранился у самой западной ветви древнейших тюрок у чувашей. Тепри книга «Древние тюрки» кӑларса илнӗ пуҫланӑччӗ. «Древние тюрки», автор Гумилев Лев Николаевич, книга «Древние тюрки», жанр научно-историческая, Лев Николаевич Гумилев, «Древние тюрки». Третьи сложились раньше, чем сами древние тюрки, например, балкарцы и чуваши. Шӑпах ҫакна ман балкар тусӑмсем пулмалла. Тепӗр ҫӗрте Кондратьев Михаил Григорьевич «Глубина народной памяти» тет. Гумилев однажды заметил, что хотя чуваши лингвистически относятся к тюркоязычному миру, они сложились раньше, чем сами древние тюрки. Тепӗр статья Лев Николаевич Гумилев «От Руси до России. Очерки этнической траектории». Часть уцелевших гуннов ушла на Алтай, другие на Волгу, где, смешавшись с аборигенами, они образовали народ чувашей. Хунну Википедии Гумилев считал, что хунну самостоятельно освоили кочевое скотоводство и Майкл считают наследником хунского языка чувашский, скоркара, булгарский язык тадаытыди тадаытыди. Тӳремӗрех ҫыхӑннӑ куратӑр пирӗн аваллӑх Гумилев ӗҫӗсемпе, Гумилев тӗпчевӗпе. Кунта вот ҫакна ҫирӗплетет паян ятарласа илсе килтӗм Василий Васильевич Николаевӑн кӗнекине. Кунта вот сакӑлта та пӗр пилӗкӗшӗпе усӑ курнӑ Гумилевӑннипе. Гумилев древние тюрки, Мускав тӑхӑрне ҫул, Гумилев Древняя Русь и Великая Степь, Мускав тӑхӑрне ҫул, Гумилев История народа хунну, пӗрремӗш кӗнеке Мускав 2000 ҫул, Гумилев История народа хунну, иккӗмӗш кӗнеке 2002 ҫул, Гумилев От Руси до России, Санкт-Петербург 2002 ҫул. Ҫавӑн пекех Гумилевпа асӑнмасӑр иртме пултарайман пире хисеплекен Виталий Петрович Иванов от унӑн кӗнекине килнӗ Виталий Петрович сан мана ҫак кӗнеке питӗ килӗшет. Кӑна вот нумайрах сарас пулать халӑх хушшине, пирӗн историне питӗ ансат, питӗ ӑнланмалла ҫырса кӑтартнӑ. Эпир тепӗр чухне ытла кӑткӑс ҫырса каятпӑр хамӑрӑн аваллӑх пирки. Халӑх ӑнланас вырӑнне пире аптрать. Кам тӗрӗс, мӗн тӗрӗс, мӗн тӗрӗс мар. Кунта Виталий Петрович усӑ курнӑ Гумилевӑн Древняя Русь и Волжская степь кӗнекипе сӑмахран. Мӗншӗн эп кунта тӑратӑп? Эп ӑсчах мар, тӗпчевҫӗ мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек пулса тухрӗ. 1947 ҫулта эпӗ хӑюлӑх ҫитерсе ҫыртӑм статья «Чуваши перепутье за Перепутьем» ятлӑ вӑл, ҫыртнӑ страница. Вӑл пичетленчӗ Чӑваш Ен хаҫатра 40-мӗш номерте 97-мӗш ҫулта. Пӗлместӗп, мӗнле кунта вӑл ман «Моя бунтарская карма» кӗнекере те вӑл пичетленнӗ, ҫапла ҫакна кӑтартать. Мӗнле хӑюлӑх ҫитернӗ вӑл темӑна хускатмашкӑн, паянхи ӑс-тӑнпа пулсассӑн сӑмсана чикес те ҫук вӑл кӑткӑс темӑна. Ну, хускатнӑ. Хускатнӑ, мӗне ман Балкарти туссем мана вулатпӑр теҫҫӗ, питӗ кӑсӑклӑ теҫҫӗ, пӗлместӗп. Статья ячӗ те пӗр илтеретӗп. Ҫак статьяна вулать, кунта тӑратӑп, тӗпрен илсессӗн паян. Чуваши, Чуваши, перепутье перепутьем. Чи малтанах кунта эпиграф илеп Гумилев умне «Этногенез и биосфера Земли» кӗнекинчен. Мана тӗлӗнмелле кӗнеке парнелерӗҫ Гумилев умне. Пӑхӑр-кайсем. Вот ҫак кӗнеке. Тумле кӗнеке сайра пулать. Ҫиелтен пӑхсан йӗркеллӗ ҫапла-и? Уҫатпӑр кӗнекене. Пуҫланать хыҫӗнчен. Куратӑр-и? А кун пек тусассӑн пуҫламӑшӗнчен пуҫланать. Вот ҫав пек раритет. Кӑна пинтенкӗ пилӗк шутла юрамасть. Вот ҫак кӗнеке мана ҫав тери кӑсӑклантарса кӗрсе кайрӗ. Ун чухне 97-мӗш ҫул. Вуланӑҫемӗн, паллах, эп чи малтан хамӑн халӑх пирки, тӑван халӑхӑм пирки шутлатӑп. Вот Гумилевӑн пассионарлӑх вӗрентӗвне илсессӗн чӑвашшӑн авалхи кун-ҫулӗ тата паянхи кун-ҫулӗ мӗнлерех пурӑнать-ши тесе кӑсӑкланса кӗрсе кайрӑм та ҫавна пула манӑн ҫак шӑпах ҫак статья ҫуралчӗ. Эпиграф малтанхи Гумилевӑн ҫавнашкал. Ҫак кӗнекере Многие этносы существуют в реликтовом состоянии при столь слабой пассионарности, что ее практически можно считать равной нулю. Еще больше примеров вполне полноценных этносов, существующих в форме малых наций, у которых пассионарность ослаблена настолько, что они лишь поддерживают свой образ жизни, изредка выделяя особи столь же пассионарные, какими были их предки. Ку пӗрремӗшӗ. Тепри, тепӗр шухӑшӗ Гумилевӑн, уважение к предшественникам состоит в том, чтобы продолжить их подвиг. Питӗ ансат, питӗ паха шухӑш. Ҫапла ведь-ха? Вот вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кунта, паллах, Гумилевӑн «От Руси к России» кӗнекине те аса илнӗ, тата ытти те, тата ытти те. Кӗскен каласассӑн мана уйрӑмах кунта кӑсӑклантарчӗ ҫак Пассионарлӑх сӑмах, пассионарность тени мӗне пӗлтерет? Мӗн вӑл? Мӗнле ӑнланмалла ӑна? Тӳррӗн калатӑп, пӗррехинче пӗр пирӗн паллӑ патшалӑх ҫынни, халь вӑл патшалӑх Думин депутачӗ, правительство ҫуртӗнче манпа тӗл пулсассӑн мана ҫапла каланӑччӗ. Мӗнле пурӑнать чӑвашсен паянхи пассионарийӗ тесе. Чылай пулать, пӗр вунӑ ҫул каялла пулмалла вӑл. Каҫарӑр, сӑпайлӑ мар пулмалла. Эп чиперех хатӗр, но мӗншӗн мана пассионарий терӗ вӑл ҫын. Ну, Шурчанов калав камиккине, Валентин Григорьевич. Пассионарий, а кам вӑл пассионарий? Ма мана пассионарий тет вӑл. Эп историне вӗрентмен, мӗн туман. Кунта мана те усал сӑмах вӑл, те ырӑ сӑмах, те савӑнмалла, те хурланмалла тенӗ пек. Вот ҫав вара уйрӑмах Гумилев Кӗнекесене Да, да, да. Алла тытрӑм, кӗрсе кайрӑм. Паллах, пӗне Гумилев хӑйӗн ҫак кӗнекинче вӑл пассионарий ӑнлава ӑнлантарса памасть. Хӑй уҫса памасть. Питех унта тумасть вӑл. Ун вырӑнне ку ӗҫе тӑвать Иц профессор. Вӑл ӑна, мӗн тӑвать, ум сӑмахне ҫыраканскер вӑл, Иц профессор. Ӑнлантарать двигатель процессов этногенеза, инстинкта самосохранения. Интереслӗ шухӑш ҫаплать. Тата ытти те, тата ытти те. Но кума, мана ҫапах та пуринчен те ытла кӑсӑклантарчӗ ҫак этногенез тапхӑрӗсем пирки Гумилев мӗн ҫырни. Вӑл ӑна калать фаза этногенеза тет. Вот ҫакӑ мана уйрӑмах мӗнен. Ҫак чӑваш аваллӑхне илсессӗн унпа ҫырӑнтарсассӑн вот ҫакӑ кӑсӑклантарчӗ. Вӑл вӑл тапхӑрсене Гумилев этногенез тапхӑрӗсене ҫичӗ пая пайлать. Пӗрремӗш тапхӑр вӑл вырӑсла калатӑп пассионарный подъем. Ӑна вӑл Иван Плох тата Мы хотим быть великими тесе хак парать. Акматика тапхӑрне Будь самим собой тата Мы устали от великих тесе хаклать. Надлом текен тапхӑра Мы знаем, мы знаем, все будет иначе тата Дайте же жить, гады. Инерци тапхӑрне Будьте такими, как я тата С нас хватит. Обскураци тапхӑрне Будь таким, как мы, День домой тесе хак парать. Мемориальный, мемориал тапхӑрне Помни, как было прекрасно, тогда будь самим собой, доволен тролль. Ку Ибсен сӑмахӗсене урӑхлатса калани вӑл. Гемостаз тапхӑрӗ, вӗҫлев тапхӑрӗ забвение, утрата императивов тесе хак парать. Вот ҫаксене шута илсе ирӗксӗрех шухӑшлаттарать, шухӑшлаттарчӗ мана ун чухне чӑваш аваллӑхӗ мӗнле тапхӑрта паян? Вот тӗп тӗллев мана ҫакна ӑнланасси пулчӗ. Мӗнле тапхӑрта? Вот унта ирӗксӗрех вара мӗне аса илтӗм эп Аслӑ Пӑлхар патшалӑхне таҫта Аттилӑсен тапхӑрне кӗрсе каймарӑмӑр. Вот унта эп шутлатӑп, вӑл тапхӑра илсессӗн пирӗн Аслӑ пассионарий пулнӑ Кубрат. Кубрат, паллах, вӑл пирӗн мӑн асаттесене илсессӗн. Унӑн ывӑлӗсем Аспарух, вӑл пирӗн несӗлсен аслӑ пассионарий теме пултаратпӑр. Эпир ӑна Батбая та ҫавӑн пекех эпир асӑнма пултаратпӑр. Кайранхи тапхӑрсене илес пулсассӑн, кунта пурне те каласа тӑраймастӑн, паллах, унта. Питӗ кӑсӑклӑ шухӑшсем патне пырса тухма пулать. Чӑваш историне Гумилев вӗрентӗвӗ витӗр пӑхсассӑн. Пач кӗтмен парадокслӑ шухӑшсем патне пырса тухма пулать, кӗскен каласассӑн. Пӗтӗмпех каласа тӑраймастӑп, но вот чӑваш пассионарийӗсене илес пулсассӑн, ку статьяра эп вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте, ӗмӗрте чӑвашсене илсессӗн икӗ аслӑ пассионарий пулнӑ тесе ҫирӗплетет. Пӗри вӑл Бичурин, паллах вӑл, тепри вӑл Иван Яковлевич Яковлев. Ман шутпа кун пирки иккӗленӳ пулма пултараймасть. Бичурин калама ҫук пысӑк чӑваш, Иван Яковлевич Яковлев калама ҫук пысӑк чӑваш. Каярах ҫӗрмӗш ӗмӗре илес пулсассӑн, паллах, Ҫеҫпӗле асӑнмасӑр ниепле май ҫук. Ҫеҫпӗл вӑл тӗлӗнтермӗш, Ҫеҫпӗл вӑл пуҫватмӑш, Гумилев вӗренӗвӗ витӗр пӑхсассӑн Ҫеҫпӗл паллах вӑл ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи пирӗн чи аслӑ, чи хӑватлӑ пассионарий. Ун хӑвачӗ вӑл пин ҫын валли те, пин-пин ҫын валли те ҫитнӗ вӑл ахальтен мар калать ведь. Эп пӗр ҫын мар, эп хам пин-пин тесе. Ӑна никам та каламан, ӑна Ҫеҫпӗл Мишши каланӑ. Эп пин-пин ҫын тесе вӑл ҫавӑн пек туйнӑ та хӑйне. Ун пек калама пултарнӑ, паллах, аслӑ, хӑватлӑ пассионарий кӑна. Кайранхи, кӑшт каяраххи тапхӑрсене илес пулсассӑн, эп кунта чӑваш пассионарийӗсен шутне, ку, паллах, ман пӗтӗмпех субъективлӑ шухӑш, урӑхла пулма та пултараймасть, кӗртетӗп татӑклӑрах Мӗтри Юмана. Мӗтри Юман Улӑп. Мӗтри Юмана эпир хальлӗхе сахал пӗлетпӗр-ха. Станьял пире нумай, паллах, уҫса пачӗ Мӗтри Юман пӗлтерӗшне ӑнланма пулӑшрӗ Станьял. Ҫапах та Мӗтри Юман калама ҫук пысӑк чӑваш. Калама ҫук пысӑк пассионарий. Федор Алюнова эп кунта асӑнатӑп, Николай Хурине, Николай Хурине асӑнатӑп, Елмене асӑнатӑп, Петр Хусанкай паллах. Вот халь шутласассӑн Хусанкай мӗн чухлӗ тунӑ пирӗн халӑхшӑн. Елгере асӑнатӑп эп кунта Геннадий Никандрович Волкова тата Айхие асӑнатӑп. Эпир халь курав усрӑмӑр Патӑрьелӗнче виҫӗм кун кӑна. Нихҫан пулман ун пек курав райцентрта. Айхи куравне усрӑмӑр. Юрий Николаевич та унта пулчӗ. Куҫ умӗнче тӑрать Айхи ӗҫӗ-хӗлӗ. Ирӗксӗрех шутлатӑн. Неушлӗ пӗр ҫын ҫакӑн чухлӗ ӗҫ тума пултарнӑ халӑхшӑн? Пӗр ҫын ҫакӑн чухлӗ ырӑ ӗҫ, хӑватлӑ ӗҫ тума пултарнӑ. Ӑҫтан? Ирӗксӗрех шутлатӑн, ирӗксӗрех Гумилева аса илетӗн те шутлатӑн. Пассионарий, аслӑ пассионарий. Тата унта Гумилев пассионарийсем пирки каланӑ вӑл сана ҫирӗплетет. Пассионарийсем яланах ырӑ пӗлтерӗшлӗ пулмаҫҫӗ. Пассионарийсем ырӑ мар та пулаҫҫӗ. Сӑмахран, Наполеон. Пассионарий? Пассионарий. Ырӑ-и? Усал-и? Французсемшӗн уйрӑммӑн илсессӗн ырӑ-и, усал-и? Раҫҫейшӗн, паллах, усал. Анчах та пассионарий Николай Федорова илес пулсассӑн пирӗн унчченхи ертӳҫӗне, президента, пассионарий, пассионарий, ырӑ-и, усал-и, кам мӗнле шутлать? Вӑхӑт татса парать. Ҫапла вӗт-ха? Урӑхла каласассӑн Гумилев тӗлӗнтермӗш ӑсчах, тӗнчере пулман ӑсчах вӑл. Октябрь иккӗмӗшӗ виҫҫӗмӗшӗнче пулнӑ Санкт-Петербургра пӗтӗм тӗнчери конференци Гумилева халалласа интернетра пӑхма пултаратӑр. Унта докладсен ячӗсем те пур, питӗ кӑсӑклӑ докладсем пулнӑ унта мӗне пӑхса тухма пултаратӑр. Вот. Гумилевсӑр май ҫук. Ҫапла ведь, Николай Иванович, тӗпчеме Тутар историне те, пушкӑрт историне те, вырӑс историне те, Еврази историне тӗпчеме Гумилевсӑр халь май ҫук. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче тавлаштарнӑ, ӑна тӳрремӗнех чӑтма пултарайман пӗрисем мӗншӗн тесессӗн вӑл стандартлӑ ӑсчах мар. Анчах та вӑл тӗнче ӑслӑлӑхӗшӗн Калама ҫук нумай ӗҫ тунӑ. Вӑл ыйхӑран вӑратнӑ нумай-нумай ҫынна тӗрӗссипе илсессӗн. Ҫавӑнпа та ун кӗнекисем унта интернетре вуларӑм кӑлараҫҫӗ миҫе тираж каланӑ чунта 50 тенӗччӗ пулмалла. Самантрах сутӑнса пӗтеҫҫӗ, тупаймаҫҫӗ. Тата ытти те, тата ытти те. Пире чӑваша илес пулсан, ҫапах та паян пухӑннин ытти-хыттисӗр пуҫне ҫак усси те пултӑр. Ашмарин урамӗ пур пирӗн Шупашкарта. Тав турра вот вӑл енӗпе чыс та мухтав пире вӑй ҫитернӗ эпир пирӗн ертӳҫӗсем Ашмарин урамне тумашкӑн. Тутарсем Гумилева палӑк лартса панӑ. Вӗсем унта хӑнасем Хусана пырсассӑн, делегацисем пырсассӑн Гумилев патне илсе каяҫҫӗ. Чечек хума. Хула варрине. Хула варрине лартнӑ палӑк питӗ сумлӑ тата ытти те. Конференцире вот Николай Иванович калать, тутарсем питӗ вӑйлӑ, питӗ сумлӑ ирттернӗ, тет. Вӗсем ӑна чӑннипех те ҫав тери шута пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Эпир те парӑмлӑ, ман шутпа, Гумилев умӗнче, Лев Николаевич Арслан Гумилев умӗнче эпир те парӑмлӑ. Ман шутпа, ман шутпа Шупашкарти пӗр урама эпир Гумилев ятне пама ыйтсассӑн паянхи аслӑ паянхи пуху ячӗпе питӗ вырӑнлӑ пулмалла. Вот мӗншӗн, мӗне кирлӗ пире Шупашкарта Патрис Лулумба урам? Юрий Николаевич, эс ӑслӑ кала кам вӑл Патрис Лулумба чӑваш халӑхӗшӗн? Мӗн вӑл Патрис Лулумба? Мӗн тунӑ вӑл? Эп пӗлместӗп. Унта эп тахҫан ун пирки уйрӑм статья та ҫырнӑччӗ ӗнтӗ. Нумай ун пек урамсем. Валерий Владимирович, Африкӑри пассионарий. Африкӑри пассионарий. Ҫавӑнпа та эпӗ сӗнетӗп, нумай пулмасть пӗр комиссире пултӑм ҫак Каҫҫин Кулиевӑн асӑну хӑмине ҫакас ыйтупа. Унта пӗрисем сӗнӳпе пынӑ, тухнӑ пулнӑ мӗне халь ҫӗнӗ урамсем нумайланаҫҫӗ, тӑваҫҫӗ. Унта мӗнле ятсем кӑна сӗнмеҫҫӗ унта Серебряная, Жемчужная, пӗрисем Троицкая, ҫавсемех унта килнӗ, тӑватӑ урам ятне парасшӑн, Рождественская тесе унта килнӗ унта. Мӗн кӑна, ну, мӗн вӑл Жемчужная урам, ҫапла вӗт-ха? Юрать атя урамӗнче виҫӗ кил пулсассӑн, виҫ коттедж пулсассӑн. Ман шутпа, Паянхи тепӗр хут калатӑп, эпир ҫак пухӑва ирттерни вӑл питӗ паха. Ку вӑл ҫавна пӗлтерет, чӑваш интеллигенцийӗ ҫывӑрса кайман-ха. Чӑваш халӑхӗ пархатарсӑр мар-ха. Унӑн историне уҫса парас тӗлӗшпе нумай ырӑ пархатарлӑ ӗҫ тунӑ Лев Николаевич Гумилева манмастпӑр эпир. Вот ҫавӑнпа та тав тӑватӑп паян ҫакӑнта килнисене. Тата, паллах, айтӑр мӗнле паянхи пуху, пухӑва хутшӑнакансен ячӗпе Шупашкар хулине ертсе пыракансем валли ҫыратпӑр хут, ҫавӑн пек ҫавӑн пек тесе ӑнлантарса парса, вот мӗн тунӑ вӑл, мӗн тума кирлӗ. Ман шутпа вӑл пире чыс кӑна тӑвать Шупашкарти урамсенчен пӗрне Гумилев ятне пани. Тавах, ыйтмалли пулсан хуравларӗ. Вот Сенек Валерий Владимирович ман ыйту пур. Шурчанов сӑмахне каларӑр та. Интереслӗ, тепӗр 50 ҫулта мӗнле ыйту тӑратаҫҫӗ-ши учен умӗнче? Тен калатчӗҫ, Туркай пурӑннӑ вӑхӑтри республика ертӳҫисем тесе калаҫ е ҫав вӑхӑтри ертӳҫӗсем вӑхӑтӗнче Туркай пурӑнса калаҫҫӗ. Бу провокация. Туркай пассионарий пурӑннӑ вӑхӑтри Чё гына, кам чӗлхинчен туртнӑ Сурчанова? Эп коммунист мар. Сурчанов коммунист мар. Ӑнланнӑ, ӑнланнӑ. Ҫук, чӑнах та, пире эп савӑнатӑп, эпир паян пек пуҫтарӑннӑшӑн пире савӑнатӑп. Валерий, эс чӑваш пассионарсем хушшинче Эльмене та кӑларнӑ? Каларӑм, каларӑм, асӑнма ҫук. Унта паллах, унта тата пур, мӗне пурне асӑнма пултараймастӑп. Но Но ҫавӑнта, Валерий Владимирович, кам калама пултарать? Хусанкай, Петр Петрович Хусанкай пурӑннӑ вӑхӑтра мӗнле хушаматлӑ патшалӑх ертӳҫи пулнӑ? Ну, ну, я каласшӑн мар, Хусанкая кайран 50-мӗш ҫулсенче, 60-мӗш ҫулсенче Чӑваш Республикине ертсе пыракансем хисеплемен тесе пулӑшнӑ, хакланӑ. Халӑх вӗсенче кам тӑрса Кам тӑрса Хусанкай палӑкне илес пулсассӑн эпӗ хам шухӑша паян кунта тепӗр хут калатӑп, вӑл питӗ пысӑк йӑнӑш пулчӗ. Хусанкай палӑкне таҫта хула хӗррине кайса лартни ҫав институт умне. Хусанкай палӑкне Шупашкар варринче лартмалла. Вот вӑл хам шухӑша май пуррипе усӑ курса, мӗншӗн тесен Петр Петрович Хусанкай калама ҫук нумай тунӑ пирӗн халӑхшӑн. Давай. Давай, ыйтусем пур-и? А, Киса Воробьяновсене лартнӑ Остап Бендерсене. Унта, может, тен, куҫарӑпӑр пурна киле вӑл палӑка хула варрине Хусанкайне. Унта нумай укҫа та кирлӗ мар вӑл. Ахаль Иванов патне чарса вӑй курса лартаҫҫӗ тата. Кама? А вот вӑл пиртен те килет, сӑмах май каласассӑн. Эпир хамӑр пассивлӑ пулнинчен, эпир пассионарлӑх пирте сахал пулнинчен килет тӳре-шарасем чӑваш интеллигенцийӗн, апла пулсассӑн чӑваш халӑхӗн шухӑш-кӑмӑлне шута илменни. Эпир хамӑр хастартарах пулсассӑн, эпир хамӑр ҫивӗч ыйтусем тӑратсассӑн тӳре-шара умне, вӗсем эпир каланине шута илеҫҫех. Хамӑр хальлӗхе нумай чухне ҫывӑрса выртатпӑр. Кунта илсе килнӗ мӗне Ҫеҫпӗл фончӗ юлашки вӑхӑтра кӑларнӑ кӗнекесем ку Кавказ поэзийӗ чӑвашла, ку Мустай Карим чӑвашла камӑн кӑмӑл пур илме пултаратӑр. Парне. Ҫулла Туркай мӗне Кавказа кайса килсе уйрӑмах ҫак пӗрле вӗреннӗ Римма Керимовна. Керимовнапа калаҫнисем, ӑна мӗн тунисем питӗ хитре лайӑх передача пулчӗ. Тантӑвашшӑн ҫула май каласан. Сана салам каласа янӑ ҫунта питӗ. Балкарсем пӗрле вӗренне пӗрле пулнӑ. Вӑл питӗ сана хисеплеҫҫӗ. Килӗштернӗччӗ даже. Хисеплеҫҫӗ сана. Вот я голову ҫинче мар, Гумилев ҫинче калаҫни. Николаевич та питӗ хитре каларӗ, Тургай тем более хитре каларӗ. Ман тата тем более хитререх каламалла, он пек каламасть. Е пӗр япала кӑна калать. Аспирантурӑран килсен 79-мӗш ҫулта Атнер Петрович мана кӑштах маларах килчӗ, кайран Атнер Петрович Гумилев Павел Ҫав Питӗрте вӗреннӗ чухне, Ленинград тенӗ чухне туслах пулнӑ пулмалла. Шел, паян ҫук, эп ӑна питӗ тӑвасшӑнччӗ. Мана та пӗр калаҫу та пулнӑччӗ. Ҫав Гумилевпа мӗнле мероприяти ирттерӗпӗр тесе. Вара ун чухне шӑп диссертаци вӑрттӑн, ну, репринт тунӑ темскер мӗнпе, а судлӑхра ҫук. Атнер Петрович урлӑ эпир ҫавна ҫырӑнса илтӗмӗр ҫав кӗнекене. Вара Василий Дмитриевича ҫавӑнта ҫавна вуланӑ хыҫҫӑн кайса сӑмсине шаккаса патӑм. Ак терӗм истори мӗнле тӗпчес терӗм Василий Дмитриевича. Мӑк-мӑк-мӑк тур, пӗр-ик кунта иртсен, вон фантазер! Василий, вот! Вара вӑл каларӗ, вӑл фантазер! Вот он все придумает, придумает. А мӗн тата? Все йӗркеллӗ, аван. Кала, мӗнле пулнӑ, пек калас пулать. Фантазер терӗ. Эпир Атнер Петровичпа вуларӑмӑр. Икӗ кӗнеке ҫапла хутӑмӑр. Диссертаци кам курнӑ, пӗлмест халь вӑл мӗнле тухнӑ. Халь кӗнекине нумай кӑларчӗ, тухнӑ вообще кӗнекине кӑларман. Вара эпӗ ӗнтӗ хам шухӑша калам. Чӑнах, вот историксем, уйрӑмах Василий Ильич пек ученӑйсем, ӑна мӗншӗн тӑрӑнаҫ? Ку факта тӗрӗс мар каланӑ. Ку факта тӗрӗс мар каланӑ. Ку каччӑ пӳрне капла мар пӑхнӑ, кунталла пӑхмалла иккен. Но кӗлетки пирки вӑл тӗп-тӗрӗс ҫырнӑ. Пӳрнесем пирки тата ҫӳҫӗ чухлӗ тӑнӑ, то есть мелочь, детальсем пирки чӑнах та вӑл енчен вӑл теори тӑвать пулсан-ши, мелочсем ҫине пӑхмасть вӑл. Вӑл шел пулин те ҫав пек, а ҫав мелоча пӑхаканна теори тӑваймасть. Вот мӗнле япала вӑл, парадокс хӑйне евӗрлӗ. Гумилев вӑл теоретик вӑл. Вӑл этнос теорине тунӑ. Паллах, эп халь пан выпуска пӑхса, халь Тургай питӗ мухтарӗ, эп, эп ун ҫинчен Гумилева мухтаса сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенчех ҫырнӑ. Эп кӑшт халь урӑхларах пӑхап, ӳссе ҫитнӗ. То есть биологи факторӗ ҫеҫ ҫителӗксӗр тесе шутлап. То есть вӑл Гумилев биологи факторне тӗпе хунӑ, пассионарити, а вот этнос теорин специалистсем лараҫ кунта этнологсем. Биологи факторне хунӑ ҫеҫ, Вӑл унта чӗрчунсем те ҫав фактора пӑхаҫҫӗ, калӑпӑр. Ытти те биологи факторӗсем те. А ҫырӑнтӑ та хӑйӗн урӑх фактор пулмалла-ҫке. Ҫавӑнпа та тен паянхи кун ҫав пассионари теорине сирлемесӗр ҫав вӑхӑтрах ытти факторсене, культура факторне, ытти факторсене шута илмелле те шутланӑ паянхи кун. Вот, Васильевич тӗрӗс калать. Халь открытый тӑваҫҫӗ-ха. Пӗр юлташ калать, ҫырчӗ ӑна вот. Пинте икҫӗр ҫул, любой хуть мӗнле халӑхӑн та пинте икҫӗр. Да, Гумилев каланӑ, калаҫнӑ, Гумилев каланӑ, Турӑ ҫырнӑ пек, заповедь ҫырнӑ пек, Библи ҫырнӑ пек, пинте икҫӗр ҫул. Я кунта та Гумилева хӑтлантӑм, урӑхларах калама, юри тесе мар, пинте икҫӗр ҫул мар ӗнтӗ, чылай халӑхӑн пинте икҫӗр пулман, вот ҫӗр ҫул. Ӑна факторсем, ну, шырав яланах вӑл ҫав пек япала. Шырав пулмалла. Вот кӗтесре турӑш пек лартмалла мар, хуть те мӗнле мӗнле. Вот Бахтина пӗр литературоведсем, писательсем пӗлетпӗр, но Бахтин вӑл руководство к действию пулмалла, не как икона, а руководство к действию. То есть Бахтин пек ӗҫлемелле, Гумилев пек ӗҫлемелле, шырамалла. Вӗсем каланине кӗтесри турӑ пек пӑхмалла мар. Вот мӗнле пулать. Ученый ҫав пек пӑхас пулать. Вот ҫав пуҫпа пӑхсан, паллах, Гумилев пире питӗ нумай парать. Бахтин пекех. Бахтин та ҫав пекех пулнӑ. Эпӗ каласшӑн, вот халь кун пирки калмасть, но ултҫӗр ҫул. Ман хамӑн позиция мана ун пирки ҫырнӑ, Василий кӑларасшӑн марччӗ, ну юлашкинчен кӑларчӗҫ. Лайӑх, хитре тавтапуҫ, тав сӑмах калать. Вӑл тӗрӗс тӗрӗс мар вӑл. Ну, ҫав вӑхӑтри шухӑш пулнӑ вӑл. Родионов унта унтанпа чылай урӑхланнӑ, ҫӳҫӗ те урӑхланнӑ, сӑмси те ӳснӗ. Тата ҫур кӳлепи те пӗчӗкленнӗ те пӗр. То ҫын улшӑнса пырать. А теори вӑл ун чухне каланӑ, паан та ун пек каламалла тесе пӗлтермест. Вӑл ҫын унтан-кунтан ҫапкаланать теме те пӗлтермест. Науки ӑна хаталанать. А ҫав куҫпа пӑхсан, эп мӗн ҫамрӑксене уйрӑмах асӑрхаттарасшӑн. Гумилев лайӑх, ӑслӑ, пултаруллӑ, но она как руководство действую, она не как догму надо принять. Вот в чем дело. То есть пур лайӑх япаласем. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл чӑнах та вӑл пассионарисем, то есть биологический меселе, пачах факторсене шута илмест-ҫке-ха вӑл вӑхӑтра. Вӑл ҫав шута илтерет ҫав хӑй этнос теорийӗнче. А кайран халь паянхи кун пӑхсан тата урӑхла пулма пултарать. Япала ҫавӑн пек. То есть эпир ученӑйсем хытса ларнӑ япаласене турӑшсене пӑхнӑ пек пӑхса лармалла мар. Да, тутарсем мухтаҫ. Мӗншӗн Петӗрпе Гашапа танлаштарсан Гумилев тутар юнӗ пулнӑ май вӑл чӑнах та хӑйне евӗрлӗ символ. Ну, а тепӗр хут пӑхап та, вот халь Гумилев каланӑ чӑнах, эсир мӗн тӑрӑх ссылка интернет тӑрӑх мар, ҫав малтанхи мӗнсем тӑрӑх Чӑвашсем хунсен чи малтанхи юхӑмӗпе килнӗ Атӑл ҫине килнӗ вӗсем, то есть пӑлхар темеҫҫӗ вӑл. Ӑнлантӑр ачасем? Пӑлхар темест. Пӑлхарсем килнӗ хунсем тесе калать. Унпа шухӑшлас пулать. Харьковӑн теорийӗ ку. Вот кунта ҫавна япаласем пур. Только ученыйсем пирки калап, публицистсем пирки мар. Ученыйсем ӑнланмалла. Лайӑх каланӑ, тутарсем рахмат вӑл. Тутар, тутарсене, хотя вӑл сӑмаха каламан та, ҫырнӑ сӑмаха, леш кольцо умне ҫырса лартнӑ. Вӑл сӑмаха ниҫта та калани ҫук вӑл. Тутарсем хӑйсене мар идеологи, идеология туса хунӑ, тӗрӗс, миф туса хунӑ. А наукӑра ун пек мифсем вӗсем ӗҫлемест. Эп мӗншӗн каласшӑн? Хитре вӑл, юбилей, юбилей, Гумилева ҫӗклес пулать. Урам кирлӗ, естественно кирлӗ, калаҫу та ҫук. Но ҫав вӑхӑтрах миф туса хумалла мар. Ку енчен Василий килӗшет, хотя кӑна урӑхла каларӑм пулсан та. То есть наука малалла аталанса пымалла. Ҫынсем вӗсем теоретиксем илсе пыраҫ, ҫӗнӗ теоретиксем ҫуралса пыраҫ. Вилӗмсӗр, Ленин та вилӗмсӗр пулнӑ хӑй вӑхӑтра. Халӗ сӗр мӗнле шутлатӑр? Урӑхла шутламастӑр та. Вилӗмлӗ кӑна шутлатӑр пуль-ха чылайӑшӗ. Ҫавӑн пекех ытти теоретиксем те ҫын пек пулса пыраҫҫӗ. Ҫавна шута илес пулать, наука та тата пуҫ. Тепӗр ҫур сехет вилсем пек тачӑ ӗҫлесе маршрутпа хамӑр семинар ӗҫлемелле. Ҫак хамӑрӑн сӗтел хушшинче тӗрлӗ ҫынсем пек. Ватӑсем карӗсем интересли. Ыттисен илесшӗн те мар. Икӗ профессор, а? Ну, юрӗ. Патшалӑх ҫине ӗҫлекен ученӑйсемсӗр пуҫне пирӗн хамӑр хушӑмӑрта Владимир Алмантай вӑл питӗ пархатарлӑ, ытарлӑ ӗҫ тӑвать. Вӑл хамӑрӑн ученӑйсене пулӑшса, тутар ученӑйсемпе пӗрле ӗҫлесе хӑй кӗнекесем кӑларать. Ӑна сӑмах. Эпӗ Гумилев ӗҫӗнче пӑхса тухасшӑн икӗ тапхӑр кӑна. Хамӑр халӑхӑн, тӑван халӑхӑн йӑла-йӗрки мӗн патне илсе ҫитернине и тата тӑван халӑх йӑхӗ ӑҫтан тухнине ҫак кӑна. Ну, Гумилев ӗнтӗ пирӗн халӑха сувазы, предки чуваши сувар тесе ҫырать. Суваз, с, сӑмах, ӑр сӑмаха куҫни чӗлхе саккунӗ хирӗҫ мар. Тӗслӗхрен, Хусан, Хуран, кайрӗ кайса тата ытти те. Гумилев хӑй кӗнекинче ҫырса парать. Атӑлҫи Пӑлхар ислам тӗнне йышӑна пуҫласан вӑйӗ чакнӑ. Мӗншӗн тесен халӑх сразу любой тӗне йышӑнмасть. Ҫавна пула иудейский хазарне хирӗҫ тӑрайман. Ҫавнах ҫавах пулса тухать вунтӑваттӑмӗш ӗмӗрте. Узбек хан вӑйлӑ хирӗҫ кӗртет ислам тӗнӗ Золотой Орда Ылтӑн Урта саланса каять. Ҫак ыйту килсе тухать пирӗн тӑван халӑха 18-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче. Питӗ вӑйлӑ христианизаци тӑва пуҫлаҫҫӗ. Пирӗн халӑх чӑтайманнипе тутара тухса каять. Вот хӑвӑр шухӑшлӑр. Тӗн, тымар, ось. Пӗтет, халӑх ют халӑха каять. Халь эпир кӑҫта каятпӑр? Эпир вырӑса туха пуҫларӑмӑр. Мӗншӗн тесен русский православный церковь вырӑса кӑларать. Эпир унта хӑйӗн халӑхӑн йӑла-йӗрки, ҫак йӑла-йӗрки ҫав халӑха куҫармалли инструмент пулса тӑчӗ. Хотя хамӑр йӑла-йӗркене эпир манӑҫа кӑлартӑмӑр. Ҫакӑн пирки Гумилев питӗ татса уҫса ҫырса панӑ. Тата тепӗр унӑн питӗ вӑйлӑ ӗҫӗ пирӗн халӑха Гумилев хӑйӗн ӗҫӗнче этногенез и биосфера Дружба народов кӗнекинче кӑтартса парать эпир тӗрӗк халӑх пулманнине. Унӑн хӑй ҫак хӑйӗн ӗҫӗнче сывлас тата авалхи ҫыравҫӑсене Эльбахсине, Тӑхӑрсӑр ҫултине, Масутине, тӑхӑрсӑр ҫултине и Демешки вунтӑваттӑмӗш ӗмӗрне Тургай тӗрсех каларӗ, эпир пирӗн халӑх тӗрӗк халӑхӗнчен аслӑрах. Пирӗн чӗлхе тӗрӗк халӑхӗнчен аслӑрах, ватӑрах. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑх хунсен союзне кӗнӗ. Хальхи чӗлхере, пирӗн чӗлхерен тӗрӗксем илнӗ 35%. Ҫавӑнпа эпир 30-35% тӗрӗк чӗлхине ӑнланатпӑр. Ытти чӗлхе пирӗн тӗрӗк чӗлхи мар. Мӗншӗн тесен Гумилев кӑна лайӑх курнӑ. Эпир халь хамра тӗрӗк-тӗрӗк тетпӗр. Эпир ар халӑхӗ ӑр чӗлхепе калаҫатпӑр. Урӑхла каласан, индо-иранский халӑх. Спарсы, парсы, персы. Урӑхла каласан, ҫав культурӑран тухнӑ халӑха. Пирӗн хамӑр халӑх ҫав вӑхӑтра йӑла-йӗрки, тӗн йӗркелеме пултарнӑ. Халь калатпӑр эпир, вот, ӑна Александр Алексеевич Трофимов та ҫырса кӑларчӗ, Зороастризм Сувара Болгары Чуваши. Пирӗн йӑла-йӗрки, тӗн ҫав вӑхӑтӗнчех пуҫланӑ, пуҫлама пултарнӑ. Ҫакӑн пирки пӑртак кӑна Гумилев уҫса панӑ. И пирӗн халӑха, тӑван халӑха тата кочевые народы кӗртеҫҫӗ. Пирӗн халӑх кочевой народ пулман. Мӗншӗн тесен сӑра тӑвакан халӑх нимне те кочевой народ пулма пултараймасть. Наоборот, пирӗн халӑх ҫӗрӗс халӑхӗ пулнипе хӑйӗн ӗҫӗпе, хӑйӗн ӗҫӗнче осуждать тунӑ. Кочевать туса ҫӳрекен халӑхсем. Все, тавтапуҫ. Нумай Давай, давай. Владимир, идем сюда. Евгений Сергеевич бирен сӑмах каласшӑн. Унӑн питӗ интереслӗ доклад. Пӗлтерӳ, пӗлтерӳ. Манӑн пӗчӗк сообщени. Гумилев, Крюкова, Хван авторсен хайлавӗ «Китайские письмена на чувашской рубахе». Ку статьяна 1960 ҫулта ҫырнӑ, анчах та тӳрех пичетлесе кӑларайман. Алҫырӑвӑн кӳртӗмне «Азиатский исток традиции чувашского народного искусства» ятпа «Советская Чувашия» хаҫатра 59 ҫулта пичетленӗ пулнӑ. Ҫакӑнта халҫыру часах пичете тухасси ҫинчен палӑртнӑ. Вӑл пирӗн институтӑн ученӑй запискӑсен 23-мӗш кӑларӑмӗнче тухмалла пулнӑ. Анчах та Совет Союзӗпе Китай хушшинче дипломатиллӗ ҫыхӑнура пӗр шухӑшлӑх пулман пирки алҫырӑва пичетлесе кӑларман. Хӑш-пӗр монографисенче ҫак статьяран илсе пичетленӗ цитатӑсем курма пулать. Сӑмахран, Козловский хӑйӗн «Происхождение чувашского народа» кӗнекинче чӑвашпа китай халӑхӗн культурӑри пӗрпеклӗхӗ ҫинчен каланӑ. Анчах та ку кӗнекене сутма ирӗк памаҫҫӗ. Каховский монографине 65-мӗш ҫулта тепӗр хут кӑлараҫҫӗ, анчах та ку кӗнекере ҫӳлерех асӑннӑ цитата пулман. 1996 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнчи «Советская Чувашия» хаҫатра «Азиатский исток традиций чувашского народного искусства» иккӗмӗш хут пичетленет. Ҫав ҫултах, 96-мӗш ҫулта, Петр Владимирович Денисов профессор кӗскетсе хатӗрленӗ «Китайские письмена в чувашской вышивке» алҫыру «Советская Чувашия» хаҫатӑн виҫӗ номерӗнче тухать. Чувашский гуманитарный вестник журналта ҫак хайлав «Китайские письмена на чувашской рубахе» хӑйӗн калӑпӑшӗпе пичетленет. Так ҫакӑнта курма пултаратӑр эсир хӑш-пӗр символсене. Ку символсене виҫӗ автор чӑвашӑн чӑваш хӗр туй кӗпи ҫинчи тата Китай иероглифӗсемпе танлаштараҫҫӗ. Халӑх тумтирне тӗпчесси ӑслӑхра питех те кӑсӑклӑ ыйту. Чӑваш кӗпи ҫинчи тӗрӗсене тӗпчесси те ҫӑмӑлах мар. Тӗрӗсене тӗрленӗ чух ӑҫтарах тата мӗнлерех вырнаҫтарни тӑрӑш тумтир тӑхӑнакан несӗлне, ку миҫе ҫула ҫитнине, ҫемьере мӗнле вырӑнта пулнине, халӑх идеологине пӗлме пултарать пулать. Сӑмахран, ҫак статьяра хӗр чӑваш хӗр кӗпи тӗррисем хулпуҫҫи кӑкӑр ҫурӑм ҫинче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнтах чӑваш тӗрри этнографсене ҫеҫ мар, филологсене, китаеведсене интереслентерет. Ҫак статьяран та эпир курма пултаратпӑр чӑваш тӗррисемпе Китай роботӗсене танлаштарнине. Очеркӑн авторӗсем каларӑм ӗнтӗ, чӑвашӑн хӗр туй кӗпи ҫинчи тӗрӗсемпе Китай иероглифӗсене танлаштарса тӗпчеҫҫӗ. Ӑсчахсем ҫак хайлавра ытларах арҫын тата хӗрарӑм символӗсене палӑртаҫҫӗ. Сӑмахран, можем на вторую страницу, да? Иккӗмӗш страницӑра чуть-чуть пониже. Ухӑ йӗппи, ухӑ тата ухӑ йӗппи. Символ знак, основной верхний знак изображает лук со стрелой, нижний ромб с черной с чертой иероглиф центр середины. Вот ҫакӑн пек ухӑ тата ухӑ йӗппи евӗрлӗ иероглифсем Китай, китайцы халӑхӗн те пулнӑ. Нам эпир виҫҫӗмӗш страницӑра пулма пултаратпӑр. Ак ҫавӑнта вӗсен вӑл тоже арҫынсен тата хӗрарӑмсен символӗсене пӗлтернӗ. Ҫак ҫакӑн пек танлаштарусем статья тӑршшӗпех пӑхса пӑхма пулать. Ӑсчахсем шутланӑ тӑрӑх, китайский письмена на чувашской жвачке хайлаври пӗтӗмлетӳсем Китайпа чӑваш халӑхӗн мӑн аслашшӗсем ҫыхӑну тытни хутшӑнусене кӗни ҫинчен калаҫҫӗ. Кун пек экран ҫинче курма питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та ман пӗчӗк сообщенинче пӗтӗмӗшле калама, каласа пама ҫук. Ҫавӑнпа та ҫак статьяпа эсир Чувашский гуманитарный вестникра паллашма пултаратӑр. Улттӑмӗш ҫулхи пӗрремӗш номер. Ыйту Тавах, Светлана, сире сӑмах. Интересный доклад. Добрый день, я расскажу о Гумилеве как археологе. Многие о нем говорят как об историке, конечно, обе его диссертации, вернее, три диссертации, они, безусловно, исторические, посвящены истории, но дело в том, что Гумилев параллельно с изучением истории гуннов, тюрков, хазар и монголов был практикующим археологом. Предыстория его археологических исследований явилась то, что после школы сразу он попал в геологическую экспедицию на Саян, где впервые лицом к лицу столкнулся с реликтовыми тюркскими народами окраин России. Ничего похожего раньше он не видел, хотя очень много читал про индейцев в детстве. И это на многие годы наложило отпечаток на его творчество. На следующий год, в 1931 году, он работал на Памире, Памир его увлек, где он овладел разговорным таджикским, киргизским языками. На Памире он общался с басмачами, искал секты Исмаилии, с духовными наставниками, познакомился с дервишами и разного рода авантюристами. В 1931 году он впервые попадает в археологическую экспедицию под руководством профессора Бонча Смоловского в Крыму. Он попал на раскопки палеолитической стоянки Аджикаба. Однако проблема палеолита Льва Николаевича не увлекает. Его интересует проблема происхождения народов, зафиксированных историей, а не археологией. Следующее его столкновение с археологией происходит в 1948 году. Весной 1948 года Лев Николаевич попадает уже как историк в археолого-этнографическую экспедицию под руководством Руденко на Алтае. И не куда-то, а на раскопки самого знаменитого евразийского кургана, Пазырыкского кургана, который принесло Пазырыкское золото Эрмитажу. Ну, как ни странно, и это не стало судьбой Льва Николаевича, хотя он посвятил статью, посвященную лукам и стрелам скифа алтайской археологической культуры. Надо сказать, что осенью этого же года его уже, к сожалению, репрессировали, и он снова оказался вырванным из научной среды. И в следующий раз, в 1959 году, спустя три года после освобождения из лагеря, он по поручению своего друга и учителя профессора Артамонова возглавил археологическую экспедицию на Нижней Волге и Северном Кавказе с целью изучения хазарских древностей. Теоретические выводы Льва Николаевича Гумилева и археологические открытия руководимой экспедиции позволили отказаться от традиционного взгляда на хазар как на кочевников. Что же дали экспедиции Гумилева? Привели ли они к решению поставленных задач? По мнению профессора Артамонова, Гумилев, как и его предшественники, искали столицу хазарского каганата Итиль, но не смогли найти. Но зато Лев Николаевич впервые со всей убедительностью объяснил, где мог оказаться этот город. Обнаружение и исследование памятников хазарского периода составляет большую заслугу Гумилева перед археологией. Надо сказать, что он впервые смог объединить данные, исторические данные геологии, географии, ландшафт и сведения летописных источников и смог показать, что Итиль располагался под водой Каспийского моря, что в VI веке Каспия была несколько метров ниже современного. Лев Николаевич впервые тогда привлек подводную археологию. Под его руководством были проведены исследования под водой. Надо сказать, что в те времена это было достаточно опасно, были даже человеческие жертвы, но тем не менее он нашел Дербентскую стену под водой и смог убедительно доказать существование Итиля и развитие этого города. Также им была проведена разведка на Северном Кавказе, на реке Терек. Он искал город Семендер. И он смог доказать, привлекая данные того времени, что это не городище в районе Кизляра, а городище, располагавшееся выше этого города, которое по своей структуре могло быть ассоциировано с хазарским городом Семендер. Ну и в заключение скажу свое мнение, что, конечно, Лев Николаевич выдающийся человек, и его научное наследие не получило до сих пор полной оценки, нет его автобиографии полной до сих пор. И дискуссии на эту тему полезны всему научному сообществу нашего времени. Спасибо. Программа пӑхӑнса эпир илтерӗмӗр, питӗ интереслӗ, питӗ лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ. Пӗлтерӳсем, докладсем пулчӗҫ. Николай питӗ сире, Владимир сире питӗ лайӑх доклад. Юрий Борисович калама кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та енчен те кӑмӑл пулсан вӗҫлемелле пуль тетӗп. Василий Витя, Василий Витя. Василий китайский письмена на чувашской рубахе деген Гумилев Пахванын штативиле моего вместе. Гумилев Пахванын китайский письмена на чувашской рубахе деген Икӗ пинте улттӑмӗш ҫулта пичетленсе тухнӑ хамӑрӑн Тархасшӑн, Василий Дмитриевич. Гумилев мунта пулман, кӗнеке Петр Петрович Сонгаях калать, он сӑмахне Юрий Михайлович Артемьев те каларӗ. Тет, кашни чӑваш вӑл хӑй патша тет, хӑй тӗллӗн шухӑшлать тет. Ҫапах вот пӗр патшалӑхра нумай халӑхсем пур чухне ну, малта ертсе пыракан халӑх, пысӑк халӑх, ун ҫумӗнчи халӑх чухне вот ытти халӑхсем пӗрлӗхӗ пулмалла, пӗрне-пӗри пулӑшмалла. Хӑш халӑхӑн халь пӗрлӗх пур, вӗсем лайӑх аталанса пыраҫҫӗ. Хӑш халӑхӑн пӗрлӗх ҫук, вӗсем пӗтсе пыраҫҫӗ. Вот ҫавна астумастпӑр. Кашни мӗн ҫын историпе пӗлет вӑл пӗлмест-и, чӗре те пӗлет те пӗлмест-и, хӑй шухӑшӗ пур, хӑй тем те пӗр калама пултараҫҫӗ. Кирлӗ мар ун пек ӑслӑрах ӑсчахсем каланӑ не итлемелле, кашни ҫын хӑйӗн мӗн пӗр виҫ факт пӗлсе тӗрлӗрен шухӑшсем калани вӑл килӗшӳсӗр. Кирлӗ мар ун пек лапӑртатма пирӗн малашне. Пӗрлӗх пулмалла чӑваш халӑхӑн. Пӗрлӗх пулса тенӗ пек пӗрне-пӗри пулӑшсан аталанса пултаратпӑр. Вот эп чӑваш ятне сертсатера чи лайӑх тӗслӗх питӗ талантлӑ, пархатарлӑ, ӑслӑ халӑх халӑхӗ пирки тӗслӗхсем илсе кӑтартрӑм. Вӗсем мӗнле пӗрне-пӗри пулӑшса пуринчен те чи малтан пыракан халӑх пулса тӑчӗҫ. А эпир ӑна шута илместпӗр, манмастпӑр. Хыпар хаҫатра виҫ статья тухнӑччӗ, пирӗн хамӑн та еврей пек, пек пулмалла тесе. Унта эпир шута илместпӗр. Вот тутарсене килсен, вӗсен пӗрлӗх пысӑк, вӗсен 21 ҫул хушшинче 20 пин анчах чакнӑ тутар халӑхӑн йышӗ шучӗ. А эпир 410 пин чакнӑ 21 ҫул хушши. Чӗрӗк. 400 пулать. Ҫав пӗрлӗхпе ҫукки кашни хӑйӗн хӑйӗн пӗлет пӗлмест-и, лапӑртатать, калаҫатпӑр. Вот чӑваш халӑх пулсан Юлашки вӑхӑтра Каховский ҫемье президент, анчах вӑл лингвист пулнӑ пирки ҫӗртенчен хӑш-пӗрисене ҫеҫ пулса кайнисем тӗрӗс майсем пулкаланӑ. Николай Иванович Егоров юлашки вӑхӑтра пӗр 20 статья кӑларчӗ. Вӑл Китая кайса пӗр пилӗк-ултӑ уйӑх кунсем ҫурт кайса Китай источниксене Китай историксемпе калаҫса Огур, Пӑлхар, Сабир ячӗсене Китайран пӗлсе килнӗ, вӗсен историне вот юлашки вӑхӑтра Николай Иванович Егоров чӑвашсен Ламана 4000 ҫулхи историне тӗпчес тӗпчес пит лайӑх ӗҫсем турӗ. Вӑл кӗнекесене ӗҫӗсене ҫӳресе Енька Елена Викторовна Александровна Михайлова вот, ҫак класс валли вӗрентӳ кӗнеки кӑларчӗ. Вот ҫак кӗнеке июне тӑрать, халь сутаҫҫӗ магазинсенче, этот, как его, издательство магазинӗнче книжный теҫҫӗ. Кӗскен Николай Иванович Егоров мӗн ҫырса вӗрентнине пит тӗрӗс ҫырса кӑтартнӑ, ӑнланмалла, ачасем ӑнланмалла, эпир те ӑнланмалла. Кашни вӑл ҫӗрсем тӑраҫҫӗ или сакӑр тенкӗ ҫак кӗнекене халь пур сутаҫҫӗ. Илсе хушшинчех вуласа тухма пулать. Вуласа тухса ӑнланса илер. Кунта Николай Иванович Егоров шухӑшӗсене унта пит тӗрӗс ҫырса кӑларнӑ. Ытти Гумилев ҫырнине те, ытти ҫырнине те усӑ курса ҫырнӑ вӑл. Чӗлхе енчен Николай Иванович ӗр чӗлхе, тӗрӗк халӑхсем хушшинче ӗр чӗлхе саккӑрмӗш, ҫиччӗмӗш ӗмӗрсенче пирӗн ҫӗнӗ пуҫланчченех пулать вӑл 2007 ҫул каялла, ултҫӗр каялла ӗр чӗлхе пулса кайнине Иран унта скифсем унта пурӑннӑ, Ҫӗпӗрти скифсем халӑхсемпе хутшӑнса ӗр чӗлхе хӑш пирки мана малтан ӑна рецензи ҫав кӗнекене рецензи чухне. Тӳрех манса илмерӗм, кайран Николай Иванович тесе вуласан тӗрӗсех ҫын тесе шутлап. Чӗлхерен пӑхса вӑл тата Хун держави, Хун импери, Хун патшалӑх пулнӑ, моде туса янӑ. Виҫҫӗмӗш ӗмӗртех пирӗн пуҫсаччен. Вӑл патшалӑхра халӑх пӗр чӗлхепе калакан халӑх пулнине Китай историксемпе тата ытти ҫӑлкуҫсем теҫҫӗ усӑ курса Николай Иванович тӗрӗс ҫырса кӑларнӑ. Кашнин те таҫтан сармассенчен, скифсенчен, ытти халӑхсенчен, ирансенчен, Индирен те пулса кайнӑ пирки тӗрлӗ ҫыннисем вӗсем тӗрӗс мар негрсенчен, Египетран тем те пӗр ҫырчӗҫ. Просто ытти халӑхсем пуҫсам пуласшӑн тен, ҫавсем сирӗн мӗн ҫӗре ҫитеретӗр хӑш халӑхсем пулса кайнӑ пирки теҫҫӗ. Мӗн Лев Николаевич Гумилев пирки. Гумилева чи малтан пинте тӑвӑҫӑр 62 ҫулта Хусанта курнӑ. Кӗркунне пӗр август-сентябрьсенче 5 кунлӑ конференци ирттерчӗҫ. Хусанта университет ҫумӗнче общество археологи истори этнографии тунӑ. Ун чухне вӑл малтан 50 ҫул ҫитни. Ҫав обществӑна малалла та тӑсса ярасси пирки унта Рыбаков академиксем Мускавран та нумай пулнӑччӗ, Архив Смирнов вӗсем те историксем, археологсем, этнографсем, филологсем, искусствоведсем. Ун пек пысӑк конференци пулман та, 5 кун хушши пӗр эрне пурӑнтӑмӑр. Эп те кайнӑччӗ. Харӑм та эпӗ чухне директор ҫум пулнӑ, секретарь. Татарстан гостиницӑна вырнаҫтарчӗҫ пире. Те эп пӗр номерлӗ комната ыйтрӑм та мана ну, тюрьме пултарнӑ те, институт командировкипе ик номерлӗ мне ик номере ячӗҫ. Психо кандидат анчах. Лев Николаевич Муров эпӗ иккӗмӗш этажра, вӑл виҫҫӗмӗш этажра пурӑнать. Геннадий Николаевич Айблатов кӗҫӗн сотрудник анчах тоже вӑл эпӗ тоже одной шула паллашса пыратчӗ, туслӑ пурӑнать. Виҫҫӗмӗш этажра Кумилевпа пӗрле лекнӗ. Унта нумайӑшӗ командировкӑсӑр пынӑ та йӳнӗрех тӳлеме тӑрӑшнӑ. Мӗн ол та командировкӑсӑрах пынӑ, конечно, вӑл вӑхӑтра. Вӑл питех паллах пулман чухне. Вӗсем ун ҫӳлте пурӑнатчӗҫ. Кайран ирхи апатсен чухне, каҫхи апатсен чухне Кумилев ан чухне ман комната кӗрет. Ҫав чухне вӑл ҫав Бичурин Мӗн географи соцсетьсенче халь эсперте ӗҫленӗ. Ҫапах кунта ыйтать Шупашкара. Шупашкар вӑл темиҫе пӗрре килсе кайнӑ ҫав кӗнеке тухнӑ чухне Хусантан килсе института кӗмен. Денис анчах та пулнӑ, Денис редактор пулнӑ та темиҫе сехетсем калаҫса сам та ыйтусене татса панӑ, вӑл тухса кайнӑ. И хӑйне ун чухне кӑтартас тесе шутламан та вӑл. Значит, Института кӗрсе тухман, издательство кӗрсе тухнӑ та килнӗ кайнӑ анчах. Ун чухне манпа та виҫҫӗмӗш ҫултан кӗретчӗ те, Андра кайса Ельгапа пӗр каҫхи сӗр хушшинче ун чухне ну, вӑл анекдотсем те калама питӗ юрататчӗ, питӗ ӑста пулнӑ. Алтӑхрӑм шута Лев Николаевичӑн пӗрремӗш пысӑк кӗнеки тухрӗ, Хуннӑ. Вӑл кӗнекене пӳлнӗ ман почта вулас тухнӑ та вот вӑл миҫе кӗнеке кӑларнӑ, кӗнекесенче вӑл вулать мӗнсене, ҫӑлкуҫсене, источниксене асӑвать, сыхлать, шухӑшсем уже пӗрӗштерсе ҫырать те вот источник кӑтартмасть, вӑл нихҫан кӑтартмасть. Аса илнӗ ҫав пек источник та ӑҫта кӑларнӑ, ун мӗнле пичетленнине куна пӑхрӑм та, кунта тоже пӗр ссылка памасть. Кӗнеке вӑл сылтӑнта вӑл пӗр вӗҫӗнче гунсем чӑвашсем тесе ҫырнӑ. Ун чухне гунсем кунта Рим империне ҫӗмӗрнӗ вӗсене ну, килӗшӳллӗрех мӗн пӑхнӑ хамӑр та Михаил Романович Федотов та мӗн статья та пӗр ӗҫе кӑларчӗ эпир тӳрех кунсем мар тесе вот Ашмарин теорине тӗрсе кӑлартӑмӑр. Вот хӑш мӗнсенче источниксене тӗрӗсенче ҫак ыйтупа калӑрма тесе тем ҫул тытӑп. Вӑл тӗрлӗрен источниксем те, китайсем те, бичуринсем те, ҫавсене шута илсе кӑна ҫырап тет. Ну, хӑйсем ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ хӑй пурҫӑ. Вӗсем ҫав 49-мӗш 50-мӗш ҫулсенче ҫав Ленинград историпе Лев Николаевича та Михаил Федорович Хвана та Хван кореец китайла пӗлет. Ҫавӑнпа вӑл унпа туслӑ пулнӑ. Иккӗшне те хупнӑ пулнӑ. А хӗр ҫулта пин ҫавӑн пек Иван Яковлевич пурччӗ. Уна та хупрӗҫ. Вообще ним, ним, ним сӑлтавсӑрах ӑна хупса янӑ. Вӑл космолетсемпе хирӗҫме пуҫларӗ хӗртхӗм ҫулта ҫуркунне ӗҫкӗлме юратнӑ ӳсӗр пуҫпа пристаньне темлетнӗ те тур ҫынни нихҫан та курнӑ та тур ҫынсене каланӑ ӳсӗр ҫӗршыва сутрӗ тесе. Лешсем милицине чӗннӗ те вот оскорблять тесе протокол ҫыртарнӑ. Протокол ҫыртарнӑ пире кунта ярса пачӗҫ протоколне. Ҫапла эпир выбор без занесения учетный карточкӑсене йышӑннӑ парти организаци секретарь пулнӑ. Ма чӗнчӗҫ горкома Полукаров. Ну, как, вот вы как стараетесь о своих сотрудниках районных Саблиных без квартиры, я сам в квартире, как вот я даю, он, они сами квартиры распределяют. Там куда не ну, он допустил прямо видя оплошность, конечно, не надо было так оскорблять людей. Мы решили выговор дать ему без этого занесения на карточки. Кубысарде, Нимде, гражданин Яковлев был еще партбилет шлявшим. Ничего не сказали, исключить из партии. Те бы не было янӑ. Тӗлӗнмелле, в общем, храмлы ялсенче. Ку Иван Яковлевич тоже ку Гумилевпа пӗрле пулнӑ. Унпа калаҫсах вӑл унтан статья илсе килнӗччӗ, происхождение чӑваш народа пурте ҫырма юратнӑ. Ӑна эпир илсе кӑлартӑмӑр, пӗртак ҫав хунсемпе ҫырӑнса вӑл Кумилев каланисене итленӗ пулмалла. Ун чухнех вӑл ыйту ӗҫленӗ. Тата ресторанда каҫхине апат чухне Гумилев мӗн айӑплав темпе унпа питӗ канман, он укҫа та сахал пурӑнать, ресторан ӗҫӗсене лагерьте мӗнле пурӑнни пирки каласа 100 грамм илчӗ? Ҫӗпӗртех, Ҫӗпӗрте мар, ҫурҫӗртенче унта те Комире пурӑннӑ вӗсем. Лев Николаевич вӑл юрлама питӗ ӑста пулнӑ. Тата музыка пианинопа, ытти инструментсемпе выляма пӗлнӗ. Ашшӗ-амӑш Ахматова, ашшӗ Кумилев. Лагерьте хор турӑм тет. Хурти, хурта юрлакансене пурне те унта 30 ҫын пулнӑ. Апат ҫиме условине начальство пуҫлӑхсемпе пӗрле искать Ҫӑмӑл ӗҫсене анчах пыратчӗ, репетици тума пыратчӗ. Хван Михаил Федорович, он сасси те пулман. Тата мӗн ни слуха, ни голоса. Тулса пӗрлешсен вӗсем вӑл пулӑшнӑ вӑл ӑсчах пулнӑ, тоже Китай источниксене усӑ курма пулӑшнӑ. Ӑна хура ҫыртӑм тет пӗрле, сумрахҫӗ, кураҫҫӗ, унта репетици ӗҫлет. Юрлан чухне вечерний звон юрлан чухне анчах Вечерний звон. Пӗр сӑмах анчах пулать юлташ. Ну, чан ҫапнӑ саса мӗнле унта? Бом-бом. А? Бом-бом. Бом-бом. Ҫавна юрлать. Пӗр сӑмаха хисеп татӑрса пӑрма кашни мӗн концерт концерт тума хӑйсем анчах мар, мӗнле кунта лагерьте те, тӳсере те халӑх хушшине вӗсем янӑ. Ҫавна каласа вӑл Да, конечно, кунтисем калаҫнӑ пул ҫӗнӗрен шухӑш Лев Николаевич историпе, методологипе, истори теорипе нумай каланӑ. Ку кунсем пирки мӗн ҫырни вӑл Тӗрӗс источниксене татмасӑрах ҫырнӑ пулин те источниксемпе ҫырнӑ. Василий Дмитриевич, вӑхӑт. Кайрах ну, ку физиологический фактор пирки ҫырни у нас труда если кирлӗ те, анчах ҫав фактор пит пысӑк историне туйӑм ӳсӗм кӗртни тени лектерсех мар пуль. Кунта Виталий Григорьевич вот, пассионари пирки калани тӗрӗс каланӑ, вӑл хӑй ӗҫлекен Игорь Денисовпа замечани пассионари вӑл Тӗрӗс, анчах 1200 ҫулхи тапхӑр пур халӑхшӑн та пӗр пек пулни вӑл тӗрӗс мар. Китайсем 5000 ҫул та ҫырулӑх пулни уже 4000 ҫулсем пурӑнаҫҫӗ. 1200 ҫул. Индуссем, ытти халӑхсем вот как вот 1200 ҫул хушшинче халӑх пӗтмелле тесе. Хӑш-пӗр халӑх 1200 ҫул та пурӑнаймасть, тепри Пин ҫулпа 4 пин ҫул пурӑнать. Халӑхсем чӑнах та уйрӑм вӑхӑтсенче тӗрлӗрен условисене пӑхса пӗрисем пит вӑйлӑ аталанса пыраҫҫӗ, теприсем пӗтсе пыраҫҫӗ. Вӑл пассионаризм пур вӑл. Славянсем малтан Пин пек ҫӗршыв калапчик халӑх полный это самое малашне ӳссе карӗҫ. Ытти значит, грексем, ну, китайцем, акӑлчансем. Вӗсен юнне варяксем ҫуратса янӑ. Анчах вӑл пуриншӗн те пӗр пек закон пулмасть, а уйрӑм тапхӑрсенче уйрӑм этносем, халӑхсем аталанса пыраҫҫӗ вӑйлӑн, теприсем пӗтсе пыраҫҫӗ. Вӑл ӑна мӗнле пулнӑ истори ҫавна пӑхса тӑмалла пуль. А Виталий Григорьевич малтан хӑй илсе пӑрахнӑ. Вот чӑваш халӑхӗ ҫан ҫул ҫулла тепӗр темиҫе ҫӗр ҫул пулмалла тесе ҫырса кӑларнӑ эпир пӗр турӑмӑр. Вӑл 1200 ҫул тени кашни халӑх ҫан ҫулӗнчех пурӑнать тени вӑл, конечно, тӗрӗс мар. Ун пеккисем пулкаланӑ, анчах нумай. Нумай ҫул ҫынни, конечно, усӑллӑ, кирлӗ. Юлашки утра вӑл вот, Степи Русь мӗнсенче халь Хусанта тутар Хусанти истори школӗ мӗн ҫырнине йышӑнса пит мухтав пуҫларӗ, сине хӳтӗле пуҫларӗ те вӑл ӑна пит тӗрӗсех тума те шутланӑ. Тавах, Василий Дмитриевич, Энциклопедия Чермисевна. Пассионарность выражается по в избытке у людей этой энергии и проявляется в их способности к сверхнапряжению и повышенной тяге деятельность вопреки инстинкту личного и видового сохранения. И вырабатываются новые стереотипы поведения. Мажутпа пирен халь Гумилев, ҫавӑн калаҫу хыҫҫӑн хамӑра пӑхмасӑр халӑхшӑн тӑрӑшмалӑх вӑй пултӑр тесе вӑй пачӗ пуль тетӗп. Мӑшӑрпа ҫавӑнпа ҫапла хастар пулмалла, хӑрамалла мар. Пӗрле пулмалла тесе ӗнтӗ вӑл пире вӗрентсе пырать. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тав хутшӑннӑшӑн. Урам енне парас пирки мӗнле Йышӑну тӑватпӑр, эс каларӑн, унта никам та килес мар. Инициативӑна Пӗрремӗшӗ, ку пӗрремӗшӗ, Валерий Владимирович, ку пӗрремӗшӗ. Тепӗр, эпир иксӗмӗр кайран татса парӑпӑр. Питӗ пысӑк тав хутшӑннӑшӑн. Тепӗр те пулчӗ. Кама кӗнекесем кирлӗ, килсе илме пултаратӑр.